Dyma'r Bala lle mae afon Dyfrdwy yn llifo allan o Lyn Tegid ym Mharc Cenedlaethol Eryri. Mae castell wedi sefyll yma, sef Tomon y Bala, ers yr oesoedd canol. Roedd yn dal i gael ei ddefnyddio fel castell pan ddoth yn rhan o diriogaeth Llywelyn ap Iorwerth ym 1212. Da ni ddim yn gwybod pwy ei gododd ond mi ddewisodd y Saeson y lle yma i godi bwrdeistra ym 1301. Mi gafodd ei ddisgrifio gan Thomas Pennant yn ei lyfr A Journey to Snowdon ym 1782, a mae yna lun gwych o'r top o'r domen gan Moses Griffith. Yn y 19fed ganrif roedd y dre yn enwog am yr hosanna a'r menig a wneud yma. Pan ddoth Thomas Pennant yma, mi welodd o wragedd a phlant yn gweithio'n galed, yn gwau ar hyd ystrydoedd. Mi ddudodd o bod y gwragedd gan ei bod nhw'n mwynhau cwmni yn cwrdd yn tai ei gilydd i wau, eistedd o flaen tân a gwrando ar ryw stori neu ryw hen gân neu sŵn y delyn, a bod hwnnw yn cael ei alw yn gymorth gwau. Am syniad gwych. Yng nghanol y dre mae yna gerflun i'r parchedig Thomas Charles, ffigwr blaenllaw yn atblygiad y Methodistiaid Calfinaidd, a sylfaenydd Cymdeithas Feiblaidd Brydeinig a thramor. Dau ffigwr nodedig a aned yn y Bala yw Betty Cadwaladr, nyrs arloesol a fi'n gweithio gyda Florence Nightingale yn y Crimea, a Michael D. Jones, ffigwr allweddol y tu ôl i sefydlu y wladfa Gymreig ym Mhatagonia ym 1865. Mae breuddwyd Michael D. Jones